Nam ke ndifuna ndingatyi ixesha, ootata banomsebenzi wabo nabo. Nkosi yozuko mayibe nani. Ndifuna ukuthini bahle bantwana baseEbheneza. Nkosi yozuko mayibe nani. Nibahle kakhulu namhlanje. Nkosi yozuko mayibe nani. Ndiqala nonibona uba nibahle kanje. Nkosi yozuko mayibe nani. Hayi, nibahle namhlanje kakhulu. Nkosi yozuko mayibe nani. Ngoba niva kahle ke incwadi eniyivulelweyo. Nkosi yozuko mayibe nani. Kuthiwa lityeni linye kobakho amehlo asixhenxe. Nkosi yozuko mayibe nani. Lityeni linye kobakho amehlo asixhenxe. Nkosi yozuko mayibe nani. Ningamatye kule ndawo. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthi amehlo asixhenxe ke akhona phaa ngaphandle ajonge nina. Nkosi yozuko mayibe nani. Kodwa ndiyithande mama mkhokheli. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthi ze nibizelane phantsi komkhiwane nisakha. Nkosi yozuko mayibe nani. Ningabizelani phantsi komkhiwana nichithele ibandla laseBheneza. Nkosi yozuko mayibe nani. Nibizelane phantsi komkhiwana nithethe iindaba ezilungileyo. Nkosi yozuko mayibe nani. Nibahle namhlanje nitshintshwa amagama. Nkosi yozuko mayibe nani. Umhlawumbi mama mkhokheli bebezazi bengudiphuwo. Nkosi yozuko mayibe nani. Namhlanje ningabantwana bakaKrestu. Nkosi yozuko mayibe nani. Nizalwe kakutsha namhlanje. Nkosi yozuko mayibe nani. Umve ke umvangeli uLuka. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthi naze ke iziqhwala zihleli. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthi abanye bephethwe liqhenqe. Nkosi yozuko mayibe nani. Bathi bakuva into yokokuba uYesu uzawudlula eSamariya naseGalili. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthi banqwena ukuba bangambona lo Yesu. Nkosi yozuko mayibe nani. Banqwena into yokokuba bangaphiliswa nabo. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthe wakugqitha eSamariya uYesu. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthi amadoda neqhenqe amamabhishophu asondela. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthe umkhangela lo Yesu. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthi kubo ke mama mkhokheli. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthi hambani niye kubabingeleli. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthi ayahamba la madoda eneqhenqe njalo. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthi xa afika la madoda ayahlanjululwa. Nkosi yozuko mayibe nani. Athi xa efika kubabingeleli bahlanjululwe. Nkosi yozuko mayibe nani. Kodwa ke isimanga siye senzeke emveni uba behlanjululiwe. Nkosi yozuko mayibe nani. Wamnye mama bishop obuyela kuYesu. Nkosi yozuko mayibe nani. Wamnye oyakwenza umbulelo ngokuhlanjululwa kwakhe. Nkosi yozuko mayibe nani. Uthi xa ebuza bawudaniso ingaba baphi na abalithoba? Ewe. Nkosi yozuko mayibe nani. Kuba bebelishumi elaa xesha bebeyokuhlanjululwa. Nkosi yozuko mayibe nani. Kodwa kuye kwabuya omnye kuye sozokwenza umbulelo. Nkosi yozuko mayibe nani. Wathi umbuzo baphi na abalithoba? Nkosi yozuko mayibe nani. Ndifuna ke ningafani naba balithoba nina. Ze nibuye nenze umbulelo kuYesu. Singabi nemibuzo mama bishop babaphi na bebeliqela beguqe kule ndawo. Nkosi yozuko mayibe nani. Sibone sesibona umntu omnye. Nkosi yozuko mayibe nani. Ndifuna nibuye ninje, ndinibone kule ndawo ninje. Nkosi yozuko mayibe nani. Kuba kaloku noYesu uthe baphi abalithoba? Kuba ndibona omnye ozise umbulelo. Nkosi yozuko mayibe nani. Ze nihlale ke kule tempile. Nkosi yozuko mayibe nani. Kodwa ke ze nihlale ngeendaba ezilungileyo. Nkosi yozuko mayibe nani. Nizeke kade umsindo. Nithobela kweli bandla laseBheneza. Sinifuna ninje nibahle xa nibanje. Nkosi yozuko mayibe nani. Ayithathwa nje ke lesi sambatho. Uthi ndifuna ufana nabanye. Nkosi yozuko mayibe nani. Bebegxalathelana nam ndiyafuna, nam ndiyafuna. Nkosi yozuko mayibe nani. Akwenziwa loo nto ke nxibakazi, akundiyafuna esambathweni. Nkosi yozuko mayibe nani. Funeka ithi kanti le nto ingaphakathi kwentliziyweni. Nkosi yozuko mayibe nani. Ukuze ungaze uphinde usibeke esi staff dress. Obingaphakathi le nto ngeke uphinde usibeke esi staff dress. Kodwa uba ubone osindisiwe bebahle wathi nam ndiyafuna, uzasibeka. Nkosi yozuko mayibe nani. Andifuni ukwenza mlembelele. Nkosi yozuko mayibe nani. Ndize kuwe ke mama wethu. Nkosi yozuko mayibe nani. Akusemancotsheni ke apha mama. Nkosi yozuko mayibe nani. Asihlobani ke silapha enkonzweni. Nkosi yozuko mayibe nani. Uze uyazi uba use-Ebeneza ngoku. Nkosi yozuko mayibe nani. Awuzanga kum nomama bishophu. Nkosi yozuko mayibe nani. Uze ebandleni laseEbeneza uzokwamkela uThixo. Nkosi yozuko mayibe nani. Asiyiqhubi isifemeli ke inkonzo kweli. kweli bandla, Nkosi yozuko mayibe nani. Funeke senze okulungileyo sisakha, Nkosi yozuko mayibe nani. Siyazi uba sawuzuza okulungileyo kuwe mama. Nkosi yozuko mayibe nani. Uzawusaka nathi, Nkosi yozuko mayibe nani. Esibancinci, Nkosi yozuko mayibe nani. Sisafuna nathi ukwakhiwa apha evangelini ngoomama, Nkosi yozuko mayibe nani. Sizawukunithobela sive uba nithi masibheke ngaphi, Nkosi yozuko mayibe nani. Kodwa ke ithi incwadi yeBhayibhile, ze ningabizelani phantsi komkhiwana nichitha, Nkosi yozuko mayibe nani. Ungangeni ezindlini zethu uzochitha mama, Nkosi yozuko mayibe nani. Uzulangazelela ukwakha kweli bandla la eSebeneza, Nkosi yozuko mayibe nani. Andifuni ukwenza umnembelele ke mama mkhokheli, Nkosi yozuko mayibe nani, uba sitye ixesha kule ndawo, Nkosi yozuko mayibe nani. Ndinethemba ke andisa uba uyawutshintsha nawe mntanam, Nkosi yozuko mayibe nani. Uyawuba ngumzekelo kweli bandla la eSebeneza, Nkosi yozuko mayibe nani. Abantu bazawufikela kuwe uhlale etempileni, Nkosi yozuko mayibe nani. Le nkonzo izawutshayelwa nguwe apha eBheneza, Nkosi yozuko mayibe nani. Awuzuvuka ubheke kuloo kananelo ekuseni, Nkosi yozuko mayibe nani. Funeka uvuka utshayela apha enkonzweni, Nkosi yozuko mayibe nani. Izele ngokutsha ngoku, Nkosi yozuko mayibe nani. Ndinethemba ke sinentlahla, Nkosi yozuko mayibe nani. Uzawunyuka phaa ezantsi nabanye, Nkosi yozuko mayibe nani, kuba ulikhanyiselo lwehlabathi ngoku, Nkosi yozuko mayibe nani. Bazawukhangela kuwe abantu kuba uyilayithi wena, Nkosi yozuko mayibe nani. Sifuna nize nabanye abantwana nibaxelele ngezwi, Nkosi yozuko mayibe nani. Ningathi izane eBheneza kumnandi, akumnandanga apha, Nkosi yozuko mayibe nani. Into esiyifunayo uba niguquke, Nkosi yozuko mayibe nani, athi nibuye ezintweni ezimbi, Nkosi yozuko mayibe nani, nizomamkela kule ndawo uYesu, Nkosi yozuko mayibe nani. Ndifuna ke nibe nimizekelo apha eJiji, Nkosi yozuko mayibe nani. Elilaphu ke ningangeni iingalo ezithaveni, akungenanga le thaveni elapho, Nkosi yozuko mayibe nani. Awuyi kwenye inkonzo unxibile unxibe elapho, Nkosi yozuko mayibe nani. Asilifuni ihlazo kweli bandla, Nkosi yozuko mayibe nani. Xa uzuthatha lindokuhle uthi ndivile ingathi yatsho phaa ezantsi, Nkosi yozuko mayibe nani. Uthi khawube ndiqale ndithathe ezintathu, utsho uphinde unxibe esi sister dress, Nkosi yozuko mayibe nani. Siyasihlutha ke isambatho. Sava into yokokuba wenze ebandleni elithile into ethile, umntana seBheneze benxibile enxibe isambatho, siyasithatha isambatho sethu. Uthi uhambe ke wena uye kwezi nkonzo unganxibanga, Nkosi yozuko mayibe nani. Asilifuni ihlazo ke ngesi sambatho saseBheneza, Nkosi yozuko mayibe nani. Ze nihambe oba niyahamba, nihambe niyofuna ukuva ngelizwi. Asithi nihlala apha eBheneza, niye kwezinye iinkonzo nive nakho ubuhlobo nabanye abantwana bezinye iinkonzo, Nkosi yozuko mayibe nani. Like lathi ilizwi uba umfundisi ukuba abazalwane bakho abakukholisa bahambi ngale ndlela ifuna ukwakha, bashiye ukhangele indawo elungileyo, Nkosi yozuko mayibe nani. Okungasavela kakwakhe isuka kwasavela, Nkosi yozuko mayibe nani. Ukhangele le ndawo wena iza kwakha, ukhangele lo mzalwane uzawuthi ndiphuwo ilizwi lithi, Nkosi yozuko mayibe nani. Andizubamde ke mama mkhokheli, ndizawubuyisa.